Абон нӕ студимӕ саккаг кодта Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, ӕппӕтдунеон конкурстӕ ӕмӕ фестивальты лауреат, фӕндырдзӕгъдӕг, зарӕггӕнӕг, композитор, адӕм хъулон уарзтӕй кӕй уарзынц, уый Дзуццаты Сослан. Сослан, дӕ изӕр хорз. Бузныг, Альбинӕ, уе зӕр хорз сымахӕн дӕр. Абон ӕрыгон фӕндырдзӕгъджытӕй бирӕтӕ ӕргом фӕзӕгъынц, дӕ курдиат сӕ кӕй сразӕнгард кодта сӕ къухмӕ фӕндыр райсын, уый. Дӕхицӕн та дын чи бауарзын кодта фӕндыр? Мӕхицӕн мын фыццаджы фыццагдӕр фӕндыр бауарзын кодта мӕ фыды мад, мӕ фӕлмӕн нана, уый фӕрцы фӕндыр бауарзтон. Йе уый фӕстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ ахуыргӕнджытӕ чи уыдысты, уый фыццаджы-фыццагдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Гӕздӕнты Булат. Йе дыккаджы та мын уыдис уарзон фӕндырдзӕгъдджытӕ, кӕцыты цагъдмӕ афтӕ мӕ уд-иу цыдӕр ӕнахуыр ӕнкъарӕнтӕ мӕ ахорӕнтӕ ахъардтой, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Реуазты Симӕ, Мыстулаты Иринӕ, Золойты Бела ӕмӕ Чочиты Батрадз. Йодонмӕ хъусгӕйӕ, йодоны уынгӕйӕ, ахӕм бӕрзӕндтӕм тырнгӕйӕ, фӕндыр ссис мӕ цард. Дӕ цагъд дын чи фехъусы, уыдон афтӕ фӕзӕгъынц, фӕндыр дам дзыхӕй сдзурын кодта, зӕгъгӕ. Фӕлӕ йӕ дӕхицӕй хуыздӕр чи зоны, цас хъӕуы ууыл бакусын, цӕмӕй афтӕ зӕгъой. Бузныг адӕмӕн, стыр бузныг фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ цыфӕнды артистӕн дӕр хъӕрмуд ныхас тынг ӕхсызгон вӕййы ӕмӕ йӕ уӕлдай разӕнгард кӕны дарддӕры куыстмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ-бирӕ фӕкусы адӕймаг, цӕмӕй йӕ фӕндырдзагъд цы уымӕй хуыздӕр кӕна, цӕмӕй дзы мӕнӕ цы лыстӕг ахорӕнтӕ ис, уыдон ирддӕр кӕной ӕмӕ цӕмӕй дӕхи бон дӕр уа, дӕ зӕрдӕйы, дӕ уды цы фӕндтӕ, цы нкъарӕнтӕ, цы бӕллицтӕ, цы монцтӕ ис, уыдон цӕмӕй Де нгуылдзты тыхы фӕрцы, дӕ къухты хъаруйы фӕрцы, дӕ сӕрызонды фӕрцы, стӕй Хуыцау цы курдиат балӕвар кодта, дӕ фӕндыры фӕрцы, уыдон адӕммӕ фехъусын кӕнай, мӕ йыл адӕймаг бирӕ фӕкусы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Афтӕ макуы мачи зӕгъӕд, мӕнӕ цӕй ма цы йын хъӕуы фӕндырӕн ацӕгъдын, зарӕггӕнӕгӕн цы хъӕуы, рацу ацӕгъдмӕ, рацумӕ. Уый афтӕ ӕнцон куы уаид, уӕд иууылдӕр фӕндырдзӕгъдджытӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ уаиккой. Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, алы куысты дӕр ис йӕхи зындзинӕдтӕ, йӕхи нцойтӕ, йӕхи рӕсугъд хабӕрттӕ, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ фӕскулисӕ цы хъуырдухӕнтӕ баззайынц, йӕ уыдон дӕр. Сослан, ер абон дӕ бон у афтӕ зӕгъын, ӕмӕ дын фӕндыр йе ппӕт сусӕгдзинӕдтӕ раргом кодта? Кӕд ӕмӕ дзы абоны онг фӕндырыл бирӕ цыдӕртӕ базыдтон ӕмӕ дзы бирӕ цыдӕр ӕнкъарӕнтӕ мӕ бон бацис раргом кӕнын, мӕ аивад мын чи уарзы, уыдонӕн. Фӕлӕ хер абоны онг цас скодтон, ӕвӕццӕгӕн ма мын иуыйас та кусинаг ис. Афтӕ растдӕр. Фӕнды ма мӕ уый зӕгъын, ӕмӕ арӕх фехъусын ахӕм ныхас, фӕндырдзӕгъджытӕ иууылдӕр зарын райдыдтой, зӕгъгӕ. Фӕлӕ дын цыма уыцы критиктӕ дӕ зарджытӕ къаддӕр нӕ уарзынц, нӕ сӕм фӕхӕрам вӕййыс? Никуы. Куыд у уый зон, Сальбина, адӕймаг цы кӕны, уый зӕрдӕргъӕвдӕй куы кӕна ӕмӕ йӕ сыгъдӕг зӕрдӕйӕ куы кӕна, ӕмӕ цасдӕр рӕстӕджы цалынмӕ профессийы уылӕнты ныллӕууай, уӕдмӕ раст артист, кӕй зӕгъын ӕй хъуамӕ уал исты ахуырад райса. Ӕмӕ ӕз ахуырад райстон ам нӕхи аивӕдты училищейы дӕр, стӕй уӕд дыууӕ вузы дӕр фӕдӕн. Ӕмӕ мӕ йом цӕуылты ахуыр кодтой, кӕд уыдон раст сты, ӕмӕ мӕ кӕд цы профессортимӕ архайдтон, уыдон мӕ кӕд ахуыры рӕстӕджы нӕ сайдтой, мӕ кӕд раст фӕндагыл сӕвӕрдтой, уӕд ӕз дӕр нӕ сайын. Ӕмӕ цы кӕнын, уый кӕнын сыгъдӕг зӕрдӕйӕ ӕмӕ цыфӕнды уацмыс уа, йе фӕндырдзагъд, йе зарӕг, цас мӕ бон уа, уыйас ыл бакусын сыгъдӕг зӕрдӕйӕ. Сослан, дарддӕр та дӕм цавӕр фӕндтӕ ис? Мӕнмӕ гӕсгӕ дын афон у дӕхи фӕндырдзӕгъджыты скъола байгом кӕнын, уыйбӕрц табугӕнджытӕ ис дӕ курдиатӕн. Мӕнӕ хер ӕрӕджы иууылдӕр архайдтам ӕртӕ ӕрыгон фӕлтӕримӕ сӕ сӕргъы лӕууыдис курдиатджын адӕймаг, хъӕдгӕройнаг дзӕбӕх ирон лӕппу Абойты Хетӕг уыимӕ бацархайдта ӕмӕ мӕнӕ мӕхӕдӕг цыдӕриддӕр уацмыстӕ цӕгъдын, цӕуылдӕриддӕр мӕхӕдӕг бакуыстон, цыдӕриддӕр мӕхӕдӕг ныффыстон ирон фӕндырӕн ансамбльтӕн, уыдон рауагъдадмӕ радтам ӕмӕ чиныг рауагътам, цӕмӕй мӕнӕ кӕстӕр фӕлтӕр мӕнӕ аивӕдты скъолаты, аивӕдты училищеты, уӕлдӕр ахуырады чи ахуыр кӕны, уыдонӕн цӕмӕй фадат уа уыцы уацмыстимӕ дӕр архайын ӕмӕ уыдоны фӕрцы дӕр исты хъуыдытӕ дзурын адӕмӕн, аивадуарзджытӕн. Йе скъола байгом кӕнын та уый та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Уый бынтон уыйонг нӕма сырӕзтӕн. Фӕлӕ бон цӕуы, фарн хӕссы йемӕ, фидӕны судзӕн уый Хуыцауы йеддӕмӕ ничи зоны. Архайдзыстӕм, кӕсдзыстӕм ӕмӕ та нӕ царды уылӕнтӕ, царды уавӕртӕ куыд хӕссой, афтӕ кӕндзынӕн ӕз дӕр. Фӕлӕ абоны онг мӕ зонындзинӕдтӕ тынг зӕрдиагӕй хӕлар кӕнын кӕстӕр фӕсивӕдӕн. Ис мын мӕхицӕн мӕ ахуырдзаутӕ дӕр, кӕцытимӕ комкоммӕ нӕ архайын, фӕлӕ сӕ ахуыргӕнджыты фӕрцы арӕх сымбӕлӕм ӕмӕ цыдӕр уацмысыл цыдӕр уавӕры уӕнгӕй куы бацӕттӕ кӕнынц, уӕд мӕм фӕдзурынц, мӕ фӕзӕгъынц, дӕ хорзӕхӕй, Сослан, ӕрбацу мӕ байхъус, фӕсивӕд куыд сты, зӕгъгӕ. Зӕрдиагӕй баххуыс кӕнын кӕстӕртӕн алыхатт дӕр. Дӕ фидӕн дӕхи фӕндиаг уӕд, Сослан. Бузныг. Абон нӕ аивадуарзджыты цӕмӕй барухс кӕндзынӕ? Ӕппӕты рӕсугъддӕр арфӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ирон адӕмы хсӕн ис фӕрнӕйдзаг у, зӕгъгӕ. Фарн дӕ хӕдзары, фарн дӕ мидбылхудты, фарн дӕ удӕн, фарн дӕ бинонтӕн. Кӕм алцыдӕр ис ӕвӕрд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕмӕ ӕз дӕр ӕппӕт Ирыстонӕн Хуыцауӕй хой курын, алкӕй хӕдзар дӕр фарн уӕд, алкӕйы кӕстӕр дӕр фӕрнӕйдзаг уӕд, хистӕртӕ дзӕбӕхӕй цӕрӕнт, сӕ кӕстӕрты хорздзинӕдтыл, сӕ кӕстӕрты ног скъуыхдзинӕдтыл зӕрдӕрухсӕй куыд цин кӕной ӕмӕ бирӕ-бирӕ азты дӕргъы сӕ бинонты хсӕн амонд куыд цӕра, иу дзырдӕй уыдон иууылдӕр ис зӕгъӕн фарн, ӕмӕ нӕ абоны зарӕг дӕр афтӕ хуыйндзӕн фарн, зӕгъгӕ. Бузныг дын, Сослан, цӕй уӕдӕ табуафси, хонӕм дӕ нӕ сценӕмӕ. Дӕ хорзӕхӕй. Рагӕй-ӕрӕгмӕ адӕймаг райы дунейы фарнӕй. Ацы дунейы уарзон адӕмтӕ бафсӕдӕн цардӕй. Иры уазӕг, Иры бӕстӕ хайджын уӕд фарнӕй. Иры зӕххыл хорз адӕмтӕ бафсӕдӕн цардӕй. Уарзон мӕ уарзон мидбылты худы амонды фарнӕй. Ацы дунейы уарзон адӕмтӕ бафсӕдӕн цардӕй. Иры уазӕг, Иры бӕстӕ хайджын уӕд фарнӕй. Иры зӕххыл хорз адӕмтӕ бафсӕдӕн цардӕй. Бындзарӕй иу хатт нырризы дзыллӕты фарнӕй. Ацы дунейы уарзон дзыллӕтӕ бафсӕдӕн цардӕй. Иры уазӕг, Иры бӕстӕ хайджын уӕд фарнӕй. Иры зӕххыл хорз адӕмтӕ бафсӕдӕн цардӕй. Цин ӕрцыди, цин ӕрцыди фарны бӕстӕмӕ, эй. Иры зӕххыл цинӕй райут амӕй фӕстӕмӕ, эй. Цин ӕрцыди, цин ӕрцыди